Heddiw, y 7 ar 20 o Ionawr yw Diwrnod Cofio'r Holocost. Rydyn ni'n nodi'r diwrnod bob blwyddyn i gofio am y 6 miliwn o Iddewon a gafodd ei herlyd a'i llofruddio'n systematig gan y Natsiaid a'i cydweithredwyr yn ystod yr Holocost. Pam y 7 ar 20 o Ionawr? Dyma'r diwrnod y cafodd Auschwitz-Birkenau, gwersyll difa mwyaf Natsiaid, ei ryddhau. Fe ddioddefodd Susan, merch o Hwngari, wrth symitiaeth o oedran ifanc iawn. Yn 1944, cafodd ei hanfon i Auschwitz-Birkenau a'i gwahanu oddi wrth ei theulu. Ar ôl y rhyfel, clywodd fod 50 aelod o'i theulu wedi ei lladd, ac mae dim ond hi a'i brawd oedd wedi goroesi. Ar Ddiwrnod Cofio'r Holocost, rydyn ni'n cofio hefyd am y grwpiau eraill o bobl a gafodd ei herlyd a'i llofruddio gan y Natsiaid. Pobl Roma a Sinti, pobl anabl, pobl hoyw, tustion Jehova, gwrthwynebwyr gwleidyddol a llawer mwy. Rudolf Brazda oedd goroeswr olaf y gwersyllod crynhoi y gwyddom amdano, a chafodd ei alltudio am ei fod yn ddyn hoyw. Cafodd ei anfon i'r carchar ddwywaith, ac yna ei alltudio i garchar crynhoi Buchenwald yn 1942, lle cafodd ei orfodi i lafur caled am 32 mis. Wedi'r Holocost, fe wnaeth pobl y byd ddweud byth eto, ond rydyn ni wedi methu a dysgu gwersi'r Holocost, ac mae achosion o hil-laddiad yn dal i ddigwydd ledled y byd hyd heddiw. Ar Ddiwrnod Cofio'r Holocost, rydyn ni'n cofio am y miliynau o ddynion, menywod a phlant a laddwyd mewn enghreifftiau o hil-laddiad ers hynny, yn Cambodia, Rwanda, Bosnia a Darfur. Roedd Eric yn chwarae i brif dîm pêl-droed Kigali. Yn ystod yr hil-laddiad yn Rwanda, fe wnaeth ei gyd chwaraewyr ei warchod rhag yr holl ladd. Heddiw, mae Eric yn gyfrifol am sefydliad sy'n defnyddio pêl-droed i hyrwyddo goddefgarwch, undod a chymodi yn y Deyrnas Unedig a Rwanda. Hil-laddiad yw pan mae grŵp o bobl yn cael eu targedu i'w lladd dim ond oherwydd pwy ydyn nhw am resymau fel eu hil neu eu crefydd. Dydy hil-laddiad ddim yn digwydd dros nos. Mae'n digwydd o ganlyniad i'r ragfarn ac erlyd lle mae carfan o bobl yn cael eu trin yn wahanol i weddill cymdeithas. Ar Ddiwrnod Cofio'r Holocost, cawn ein hatgoffa o'r hyn sy'n gallu digwydd os na fyddwn yn herio rhagfarn ac erledigaeth, ac am ein cyfrifoldeb i frwydro'n erbyn y prosesau hyn pan fyddwn yn ei gweld yn digwydd yn ein cymunedau ni. Mae'r llun hwn yn dangos 10 cam hil-laddiad, ac yn ein helpu i wybod pa arwyddion rhybudd i'w nodi. Gallai'r camau hyn ddigwydd ar yr un pryd neu mewn trefn wahanol. Ledled y Deyrnas Unedig, mae miloedd o ddigwyddiadau a gweithgareddau lleol yn cael eu cynnal bob blwyddyn, mewn ysgolion, cymunedau, llyfrgelloedd, carchardai, amgueddfeydd ac orielau ymhlith grwpiau ffydd a llawer mwy. Gallai'r gweithgareddau hyn gynnwys goleuo canhwyllau, perfformiadau, prosiectau celf, darlleniadau, sgyrsiau a llawer mwy. Mae pob digwyddiad yn gyfle i bobl fyfyrio a chnoi cil ar fywydau eraill sydd wedi ei effeithio gan hil-laddiad, a herio rhagfarn gwahaniaethu a chasineb yn ein cymdeithas heddiw. Pam mae hyn yn bwysig i ni? Mae pobl yn dioddef achosion o wahaniaethu heddiw oherwydd eu crefydd, hil, rhywioldeb neu elfen arall o'i hunaniaeth. Nad ydym ni mewn perygl uniongyrchol o hil-laddiad yn y Deyrnas Unedig, mae rhagfarn a sgyrsiau cysineb i'w gweld yn aml ar-lein a mwy o droseddau cysineb yn cael eu cofnodi bob blwyddyn. Y tu allan i'r Deyrnas Unedig, heddiw ar yr eiliad hon, mae hil-laddiad yn digwydd yn rhanbarth Darfur, sy'n rhan o wlad y Sudan yn Affrica. Beth allwn ni ei wneud? Ar y sgrin, fe welwch chi lawer o syniadau o bethau mae unigolion, grwpiau ac ysgolion wedi ei gwneud yn y gorffennol i nodi Diwrnod Cofio'r Holocost, a chofio rhai a lofruddiwyd. Trwy gynnal y gwasanaeth hwn,
rydyn ni eisoes yn gwneud rhywbeth i nodi'r diwrnod, yn dysgu am hil-laddiad ac yn cofio am y rhai a gafodd ei heffeithio. Oes gennych chi unrhyw syniadau eraill am bethau i'w gwneud? Felly heddiw, gadewch i bob un ohonom ni addo gwneud rhywbeth, yn y dosbarth neu fel ysgol i nodi Diwrnod Cofio'r Holocost a sefyll yn erbyn rhagfarn. Beth am fynd ati i ddysgu am ble mae hil-laddiad yn digwydd, a'r bwy mae'n effeithio, a dweud wrth bobl eraill am yr hyn rydyn ni wedi ei ddysgu. Diolch am wrando.